Bueno, esaki ta e tercer version di Aruba Food and Beverage Association su Job Fair, cu lo tuma lugar na Aruba Convention Center, Aruba Renaissance Convention Center, dia 12 di juni, cuminsando di 9 or di mainta. Pero e idea ta pa nos bay habri 9 or pa studiante y despues 10 or pa pueblo en general. E ta un dia di evento, unda cada ora nos lo bay tin actividad, nos bay tin premionan. E persona cu bini, e por bin cu su CV caba. Nos tambe tin printer, por si acaso si nan mester print. Tambe nos tambe tin facilidad pa yuda hendenan cu no tin un CV, pa yuda nan stel op nan CV. Nos tambe tin booths tambe informativo, tanto di DPL, di DIMAS, di Social Verzekering Bank. Nos tambe tin tambe enseñansa pa empleo einan, pa por duna informacion di algun otro estudionan cu personanan por haci, manera di waiter, di bartenders. Y tambe nos tambe tin EPB gato einan Oranjestad, pa tambe duna informacion na studiantenan cu kier studia of cu kier cuminsa studia y traha a la vez. Si, e por ta un tiki menos, pero mi sa cu pa legalmente mi tin di permiso, pero nos ta habri tambe pa wak opcionnan di muchanan cu ta studiando y cu kier traha tambe parti half time y cu kier tambe incursiona den e sector di turismo of di horeca. Si, tin gran cantidad di vacatura y tambe nos ta tuma base di datos pa por tambe reparti na nos miembronan cu tin interes pa y no lo haya un booth disponibel, anto lo parti tambe rond e base di datos aki pa nan por supply na mes di futuro of actualmente puestonan di trabou y personanan cu kier ocupa e trabounan aki. Si, DPL lo bay duna un man, e ta bay tin e personanan aki den su base di datos y nan por tambe yuda nan pa duna nan instruccionnan kico nan por, e arubiano of e persona cu ta biba na Aruba, kico nan por wak na mes apoya di departamento di gobierno aki. Bueno, normalmente nos establecimentonan no lo tuma un persona cu no tin permiso, pero nos ta habri toch pa wak e posibilidad y capacidad di e persona y nos lo sondia con pa yud'e pasa e caminda of nos lo yud'e pasa e camindanan pa por haya un permiso. Pasobra si nos no por logra ocupa trabounan cu personal arubiano, nos mester por habri portanan pa esnan cu no ta arubiano. Bueno, pa por entra pa Facebook di Aruba Food and Beverage.org, pero tambe por bay na nos website arubafoodandbeverage.org pa esnan cu kier bira miembro y asina haya un stand. Nan por bay na become a member, tin un seccion cu bo ta haya un registro, ta registra informacion facil di establecimento y nan become a member, birando un miembro, nan por participa for free den e job fair. Pa studiante of personanan cu kier bin bishita nos, por pre-registra na jobfairaruba.com. Anto einan por drenta y registra na informacion. Y esey ta hopi importante, pasobra e informacion cu nos por usa pa share cu nos miembronan. Pero mi ta invita e pueblo en general di Aruba pa bin bishita nos, pa wak kico nos ta ofrece na nos muchanan y na nos personanan cu ta biba na Aruba cu no tin un trabou of cu kier haci un trabou adicional of cu ta pensando cambia un trabou cu tin actualmente y por evalua su mes kico e lo kier of kico e por trade su mes den un par di aña. No, e tambe ta super agradabel y echt mi kier invita boso pa bin y experiencia e job fair aki y asina voz a voz nos por haya mas interes den nos sector di horeca.